amon live streaming, and even to each one of you, especially aton mga newcomers, welcome to Souls for Christ Assembly. Ready na ba kita mamati han word? Amen. Sige, pamahid anay kamo iyo mga balas, ano? Kay mapaso yana. Pero mas magapaso pa ini kay, ata, maka-receive kita yana mapaso-paso, fresh, ano, nga pagkaon tikang ha Ginoo. 5 days ago, PAGASA has warned that the heat index in Catbalogan, Samar may reach to 56 degrees Celsius. Katataas na ito, ura-ura, mga bugto. Mabangan it an gin-i-steam dinhi ha Catbalogan. And it's the highest record so far. O, pwede ka na magluto hin scrambled egg gamit la han paso han adlaw. The DOH, Department of Health, even said nga may mga tawo who would suffer from heat exhaustion or heat stress. Ito nga, grabe na an imo uhaw, di ba? Ito nga, uminom ka pa man la, pero ginuuhaw ka na liwat. But others also worse, would suffer from heat stroke. And waray ka na balhas, very dry na an imo skin. Delikado na ito, mga kabugtoan. And so what people need right now is water. Kung may mga tumbler kamo, may mga aqua flask kamo, or mga baratohon la nga tumbler, pun-a hiton tubig kay kailangan naton hin water. No doubt why Jesus considered himself, ano, He is the living water. Hiya an aton living water. It's living because unlike with any other kind of water, which only satisfies us momentarily, an water nga tikang kan Lord will eternally satisfy us. Gusto ba ito niya? Ito nga, uminom ngani kamo hini nga tubig, diri ka na uuhawon. Amen? Gusto ito niyo? Because this morning, God would like to satisfy you. Kakaiba kasi hiya nga tubig. And if anyone here is thirsty, hano, han love, thirsty of forgiveness, thirsty han attention han tawo, thirsty han care, then you have found what you have been looking for. This is the place where you're going to experience love and encounter Jesus in a very fresh way. So, today, tell Jesus that you want to meet and encounter Him. As we reveal our theme this morning, titled "Meet Me at the Well," that is found in the book of John, chapter 4, verses 1 to 14. Please read the passage with me. Jesus knew the Pharisees had heard that he was baptizing and making more disciples than John. Though Jesus himself didn't baptize them, his disciples did. So he left Judea and returned to Galilee. He had to go through Samaria on the way. Eventually, he came to the Samaritan village of Sychar, near the field that Jacob gave to his son Joseph. Jacob's well was there, and Jesus, tired from the long walk, sat wearily beside the well about noontime. Soon a Samaritan woman came to draw water, and Jesus said to her, "Please give me a drink." He was alone at the time because his disciples had gone into the village to buy some food. The woman was surprised, for Jews refused to have anything to do with the Samaritans. She said to Jesus, "You are a Jew, and I am a Samaritan woman. Why are you asking me for a drink?" And Jesus replied, "If you only knew the gift God has for you and who you are speaking to, you would ask me, and I would give you living water." "But, sir, you don't have a rope or a bucket," she said, "and this well is very deep. Where would you get this living water? And besides, do you think you are greater than our ancestor Jacob, who gave us this well? How can you offer better water than he and his sons and his animals enjoyed?" Jesus replied, "Anyone who drinks this water will soon become thirsty again." Last verse, "But those who drink the water I give will never be thirsty again. It becomes a fresh, bubbling spring within them, giving them eternal life." Kaupay nga promise tikang ha Ginoo. May the Lord bless His word. The book of John has a way of teaching about Jesus, who Jesus is, and what faith looks like. The author introduced three different people whom Jesus encountered, ano, that we could get very amazing lesson about him and about our faith. For example, we have John the Baptist, hi Nicodemus, who was a Pharisee and prominent at religious authorities ha Sanhedrin, and this Samaritan woman who is rejected by her townspeople for her immoral behavior. This story, we read about Jesus' conversation with this woman who went into a well where Jesus was also there, just near in the city of Sychar in Samaria. Actually, Jesus is originally from Judea. Didto hiya nagmi-minister. However, since a lot of people was coming and approaching to him, it was a flock of people. As described in the Bible, damo hira nga mga tawo nga nagkukumpol hira. A lot of them wanted to hear Jesus' teaching. But with this multitude of people, it was actually an opportunity han mga religious authorities to speak something against Jesus. It was so risky and dangerous. And so from Judea, he would like to go to his hometown, which is the Galilee. As said in verse 4, he had to go through Samaria on the way. So, kailangan niya kumadto ha Samaria for him to go back to the Galilee. Geography will help us to better understand this. Kasi the land of Israel is stacked on top of three regions, as shown in this map. So, this is the land of Israel. You have there Galilee on the north, Samaria in the middle, and then Judea in the south. Tikang hi Jesus in the land of Judea, and he had to go to the north, which is the land of Galilee. Pwede hiya mag-choose between these three options to reach Galilee. First is along the coast. Pwede man dinhi, ini nga coast, di ba? It's a sea coast. Pwede hiya dida umagi. Pwede gihapon along the Jordan River or the Jordan Valley. Pwede gihapon, instead of going through the edges, pwede man niya dumiretso from Judea up to the land of Galilee. But we have a problem on the third option because Jews hated Samaritans very, very well. A little history will help us at this point. Back during 722 before Christ, the Jews and the Samaritans, or the people in Samaria, were actually friends. However, they disliked each other. Also, ito nga mga kaorason, kasi the Assyrians conquered Israel. Hira an naka-conquer han Israel. And then, they even conquered the northern 10 tribes. So, once they had conquered those tribes, they brought in Gentiles. Diri mga Hudyo, diri mga Jews. They brought in Gentiles. And as time went by, these Gentiles intermarried with the Jews. And so, they have been called mga, kuan, mga hybrid. O mga hybrid, or mga half-breed. An tawag kasi ira mga half-breed kay Jew pati Gentile. And so, these Jews hated them so much kasi bawal man talaga ira mag-intermarry han iba nga race. Yana, okay naman la ha aton, di ba? Mamiling ka hin AFAM. May-ada ito dinhi, okay la ha aton. Or Korean, kasi mahilig ka mga K-drama. Or gusto mo gihapon itom-itom, African. Or mga Pakistani. Okay na ha aton yana. But before, it was a custom to not marry aside from a Jew. But they broke that law, and so they hated Samaritans so much. So, nadiri gud talaga hira. Mga half-breed kasi hira. But Jesus still went to Samaria. Grabe hi Jesus, ano, because he had different beliefs and stand. So, he still went to the land of Samaria, into the city of Sychar. Ay, kitaon ta didi an city of Sychar. This is the city of Sychar. Specifically there, dida ito dapit, dida umabot hi Jesus, wherein it was there which you could find the well of Jacob. Jacob's well. Let me show you the original photos of Jacob's well. During 1912, asya ini an itsura han well ni Jacob. Amazing kasi nakuan pa hiya. Na-discover pa hiya han mga archaeologists. Ngan yana 2013, this is the the original photo of the well of Jacob. Still standing. So, iton ira mga, kuan, mga well han una nga panahon. Yana iba na, di ba? Ano tawag hiton? Hatabay, di ba? Hatabay nito. Han una iba, you have to get a bucket to fetch water. So that is Jacob's well. And this is our first clue to what this story will be all about. Kay ano daw la nga hi Jesus, tumambay hiya, ano, ha well ni Jacob. Pwede man ha iba nga mga well, but he went to Jacob's well. It's because back when Jacob first met Rachel, dinhi ini nga lugar, when Jacob had this love at first sight with Rachel, dinhi ini nga lugar. Ngan also that time, the Jews and the Samaritans were good people. They were friends. Waray ito sinisiring nga aragway. They had the same faith, they had the same heritage, they had the same relationships. But pagkalaunan, di ba, they got separated. So Jesus came back where it all started. Didto hiya kumadto. Like his forefather Jacob. Jacob kasi, he was able to meet Rachel kasi may-ada hiya proposal, a marriage proposal. But kuman hi Jesus diri for a marriage proposal, he had a different mission. That is reconciliation. Gusto niya nga ig-reconcile an tawo pakadto kan Lord. That was Jesus' mission. So this is our first point. Our first point is, come to the place of reconciliation. We are at war, we were at war with God because han sala. An sala an reason kay ano kaaway naton an Ginoo, because God never once sinned. Even during the time of Adam and Eve, they were outcasted because they committed a sin. From being an intimate relationship with God, it was ruined kay nakasala kita. And that broken relationship with God is so dangerous kasi we will forever be separate ha iya. Kon waray ngani mag-atone ha aton, waray makakadto ha langit. And just as what Pastor is telling ha iya Bible study, only through Jesus Christ we have reconciliation. Ano ba an reconciliation? To reconcile is to bring back together. Again, to reconcile is to bring back together. If there are two things, ano, nga nag-away, nagbulag, or nag-separate hira, if you want to put them back together, you call it reconciliation. Since sin separated us from the Lord, Jesus is the only way. Ano, hiya la an only way para mabalik kita ha Ginoo. And he accomplished it by paying the price of our sin. Why do we need to emphasize this message? Kasi, an reason kay ano hi Jesus kumadto Samaria is reconciliation. Even general perspective, ano, he went on this planet kay gusto niya nga diri na kita kaaway ni Lord. Pinaagi ha iya may-ada forgiveness han sala. Pinaagi ha iya may-ada grace. Pinaagi ha iya, there is an everlasting love. Asya anhi kita yana ha simbahan, we have the right to seek God's presence. We have the right even to share His words. Because we have been reconciled. If Jesus never came here, waray reconciliation. No matter how many times you would attend this service, kun kaaway mo an Ginoo, waray gamit. Because He is never pleased with you. And so, thank Jesus, ano, grabe talaga an ginbuhat ni Jesus Christ. And so, we celebrate Holy Week. Another thing is, reconciliation wasn't just Jesus' mission. It's our mission. Mission naton an diri makig-away, kundi an makigsangkay. He has given us this message of restored relationship to tell others. Reconciler ka. Instrument ka ni Lord para han tawo nga waray pa dida kan Jesus, mahibalik hiya ha Ginoo. You are a reconciler and not a wall builder. And to understand this, I'm going to tell you a story, a very short story. May-ada duwa nga brothers. And these two brothers, they had adjoined farms. May-ada hiya farm didi, may-ada gihapon hiya farm didi. And then, one time, they had a very deep quarrel. They had actually shared resources. But an nag-away hira, gin-separate ito nira na ira tuna. And so, may-ada bitterness. An siya gud la an ira naabat, nahangrit hira ha kada usa. They were so bitter to each other. One morning, John answered a knock on his door. Hi John an usa nga brother. May-ada nagtuktok ha iya portahan. Usa nga carpenter. Nasiring man hiya, "Is there anything kuno nga pwede ko mabuhat or himuon dinhi ha iyo farm?" Nasiring hi John, there is something he could do. So, he took the carpenter to those two properties, an ira na, and then ginpakita niya nga an bugto ni John may-ada bulldozer, nag-ukab ito hiya hin tuna, para an mag-separate hano between their two properties is a creek. Ito na tubig, di ba, tubig an naawas. So, nag-build an iya bugto, an bugto ni John, he built a creek to separate them. So, di ba, grabe ito nga feeling nga ginsinugad kita nimo bugto, pilit niya or bisan cell member or anyone that you know, pilit niya nga gindi-distant iya sarili ha imo. It's so painful, and so they had bitterness. So, an iya gusto is, kun sugad man la, nasiring hi John, "Sige, dinhi imo trabaho, ha. Pag-build ikaw hin wall. Kay nadiri ako makita iya property, nadiri ako makita iya nawong, gusto ko magsugad dinhi, dapat waray na hiya labot ha akon life." So this carpenter, he worked hard all day. He worked hard all day to build something. When he reported back to John, na-notice ni John, nakikita niya, waray wall, waray hiya gin-build nga wall. Instead, he built a bridge over the creek. A bridge an iya gin-build. When John's brother saw the bridge, na-touch an iya bugto. He was quite moved that his brother would do such a thing. So they approached the bridge, and then they met in the middle and they embraced. Nag-embrace hira. They saw the carpenter tools nga nagpapak na hiya, ano, nasiring man ini nga duha nga bugto, "Stay la anay dinhi because bangin may-ada pa kami igsugo imo." But the carpenter replied, "I'm sorry, but I have other bridges to build." Mga bugtoan, according to Phil Cross, one of his songs, nasiring man, "With only three nails and two pieces of wood, with one rugged cross, Jesus built a bridge." Ito la, simple la an iya gingamit nga mga tools for you to reach God in heaven, only that rugged cross. And this is the message na dapat iyakan naton ha iba nga tawo, that they are not God's enemies. An aton pamilya, aton mga kasangkayan, aton mga loved ones, they need Jesus, our Savior. But what if we don't act as one? Instead nga kita dapat an nagre-reconcile, kita dapat an nare-reconcile. Kasi kita, aton pamilya, an permi beast mode, di ba? Permi kita naaringit, diri nasusugo, nagyayakan mga bad words, nabaton la ha aton parents. Diri nauli dayon, diri nagin blessing aton panimalay. Bugto, we don't build bridges if we do those. Wall an aton ginbi-build ha ira. Aton mga workmates, bangin kita an mas aringit kaysa ira. Nga dapat kita an gentle, kita an kalma pirmi, kita an nag-understand pirmi. Or imo classmates, ikaw pirmi an nagisisinubad. Or diri ka nabulig han iyo mga project or iyo thesis. Di ba? Tamang pansit canton ka la ha iyo grupo. Or tamang cheer ka la ha paghimo han iyo research paper. We don't act as Jesus' representative, waray light ha aton. Kita lugod an kailangan igpasangkay ha ira. Diri ito maupay, mga kabugtoan. We are bridge makers, not wall builders. Pakisiring man ha imo sapit, pakigsangkay, ayaw pakig-away. Nga pakigsangkay, ha? Diri lugod ikaw an pirmi nakikig-away, ata. Mga taga-SSA, mas ito makiawayon. Mga mag-isog. Halita, waray ito dinhi SSA. Amen? Amen. Mga friendly kita. Pero yung pa ngani mga smiling, an mga taga-SFCA. And do you know the reason also why God wants you to spend time with Him? Kay ano gusto han Ginoo nga permi ka nag-spend time ha iya? It's because He knows that we are vulnerable nga makasala. And every time that we commit sin, we break God's heart. And so we need spending time with God kasi dida kita napu-purify. Dida kita na-restore back ha iya. One illustration could be an nahinabo ha akon family. Kay may-ada man ako mga sisters nga mga OFW. And then they were the ones who support our family financially. One time, they had a great quarrel between my mother and my eldest sister. Pag eldest ngani, di ba, hit at nakig-away gud hit aton mga parent. I don't know kung nakaka-experience kamo hito, but asya ito. Kun hit eldest, hiya ito strong to go against your parent. An ira issue is, hi mama kuno, pirmi hiya nag-iinaro kwarta, tas diri kuno hiya maaram mag-budget han kwarta. May mga trust issues hira bangin ni Solay ni mama, kay ano kuno kadamo an mga garastuhon ha balay. Ako naman, ako siya rin nakakita ha balay kun ano an mga needs. Ngan kulang pa ngani ito nga amon nare-receive. O kun nagkikita man kamo, mga bugtoan, love you. Unta na nga, turog kamo yana. Alitaan siya adton, an nangyari. Ako nakakita, so, na-understand ko talaga an side ni mama. But hira, kasi kararayo nira, di ba? They are not aware han mga gasto niyo, an bugas pala, an daily niyo nga sura, an mga balon, so dito, an daily needs ha amon panimalay, daily expenses. So, nagkamay-ada quarrel. It was really a long time quarrel. Kay, because of the distance. May distance talaga. But when my mother went there, ha Qatar, ano, nakadto na hi mama, nagin, mga sarangkoy man hira. Bagan waray nangyari nga aragway, happy hira didto. So, napansin ko, diri talaga healthy it long distance relationship. Especially kan Lord. Diri maupay it distant nga relationship kan Lord. Kasi may mga trust issues. Di ba? The nearest is the dearest. Kun hin-o an hirani ha imo, hiya an imo mas higugmaon. So, kun hirani ka kan Lord, higugmaon mo hiya. Pero kun hirayo ka ngani kan Lord, you despise Him. Until such time, ano, nga naghinarayo ka na from your cell group, from your cell leader, from anyone nga imo brother and sister in Christ, an imo relationship kan Lord nagfi-fade away na liwat. Nawara na hiya. Nabahiran na hiya han aton rebellion. May-ada ba need reconciliation yana among your family members or even between you and your friend? The secret to that is the distance, an kahirani. So, if you need to be restored, daop la kan Lord. Because He is your living water. Uhawon talaga kita kun waray living water. Amen. Uhawon talaga kita. Mas worse kun ma-dehydrate kita kay waray presensya han Ginoo. So, stop building walls. Instead, start building bridges. Balik na kan Lord, bugto, balik na ha iya. Kun ikaw nagkikita ka man yana han live streaming, balik na dinhi ha simbahan. Going to Samaria, it was a long road, so Jesus had to take some rest. He had to take some rest. Kasi it was a long journey. Imagine from Judea down to Samaria. Pira ito ka miles, kararayo ito ura-ura. And John observed that Jesus is tired from the journey. Na-imagine ba niyo kun paano makapoy hi Jesus? He is fully God, but He was also fully human. Ito nga, an picture nga hi Jesus, nahigda hiya, tapos maupay an kahagong. Ano nga, sa ito kapoy ba? Di ngani naglilingkuron hi Jesus, tas ginilin niya an iya head ha wall habang his eyes are closed. Sugad ito an naabat ni Jesus. He had physical body. So, nakakapoy gihap hiya. This is the good news. Jesus understands you. Nakakapoy ka man, guol ka man, demotivated ka, stressed ka, Jesus felt that because he is not Superman. Han nakanhi ha kalibutan, diri hiya Superman nga may-ada hiya, nakalupad hiya. Diri, mga kabugtoan, he was fully human like you and me. He understands you. Maaram hiya an feeling nga ginggugutom, inuuhaw. Tanan nga imo naabat, naabat niya. Pain, grabe. Siring pa ngani Isaiah 53, an gin-preach ni Ate Celine, "He is a man of sorrows." Naabat niya bisan an sorrow. The one who created the entire universe, picture him right now. Now he is weary for you and me. Ginggugul-an hiya. It was noon, liwat kasi. Udto. So, di ba, pag udto ngani, aringit kita? Namimili na ito, sura, diri ka na, diri na drawing imo nawong kay mapaso. Waray ka kwarta, waray paralit sura. So, it was noon. The time of the day when the sun is high overhead. And it was the brightest of the day. But it was also the time that Jesus went to that well. Actually, he encountered a woman. Di ba it mga babayi, kun makadto kamo ha tabay, diri man udto, pwede man in the early in the morning or late in the evening kasi mapaso-paso. But only a woman who was a very firm nga spirit, hano, very firm and very independent, who would dare to go to that well? Ngan, an, ini nga Samaritan, masiring talaga naton that she was really firm. Life has thrown so much in her life that she became so strong. Waray na hiya labot, bisan kankanay. But it was also the time that she met Jesus. Naaano man hi Jesus sa verse 7. Pag-meet nira, he had this one request. "Please give me a drink." So our next point is, come to the hour of his invitation. Jesus was hot and thirsty, but the point is, an Jews pati mga Samaritans, they didn't mix. Bisan one cup la it iyo gamiton, bawal ito hiya for several reasons. If you are the Samaritan woman, masha-shock ka talaga han request ni Jesus. Firstly, gender differences. Mga lalaki before, they don't even had or initiate a conversation with women. Religious difference. Basahon ta la an verse 9. Nasiring an Samaritan han nag-request si Jesus, nasiring niya, "You are a Jew and I am a Samaritan woman. Why are you asking me for a drink?" So, na-shock hiya. She was surprised because they had different religion. Hira nag-iiniba kay mga half-breed ngani. So, nagin flexible an ira religion. May-ada combination han Judaism, may-ada combination han paganism. Lastly, the woman's status. Ini nga babayi, according to our story, she had five men nga ka-relationship. Ngan yana, naukoy hiya han ika-unom. She is living currently with a sixth. And so, she was being constantly and verbally abused by her townspeople. Siyempre, kay, di ba, mga chismosa man talaga. At pagiging chismosa talaga, ancient practice ito hiya. Ano na nga panahon, uso na ito hiya. This could be the reason why she went to the well at noon. Kasi guti la an tawo, di ba? Tapos waray maglilinibak ha iya. Damo niya mga kalalakin-an. Na-experience mo na ito? Na-experience mo na ito? But Jesus broke those rules. He actually shared his thirst. So, ini nga babayi, masu-surprise talaga hiya. Ay, waray tawo nga nagde-dare makiistorya ha iya. She was an immoral woman. Ikaduha, waray lalaki makiistorya ha iya. If you're the Samaritan woman, you would really feel so lonely ngan abandoned. You are being rejected by your own townspeople. But we will be shocked because the first question nga gin-throw ni Jesus hini nga Samaritan woman is, "Will you give me a drink?" Kay ano daw la? Pwede man sumiring ni Jesus nga, "Hi, what's your name?" Kakilala. Or masiring ni Jesus nga, "Nag-aano ka didi?" An pinakauna talaga gin-ask ni Jesus is, "Please give me a drink." Or in other translation, it says, "Will you give me a drink?" Why is this question so important? Remember that Jesus was tired and thirsty, right? Tired hiya, ngan inuuhaw hiya. Maaram hiya nga inuuhaw hiya. But this woman didn't know that she was thirsty. Diri gihapon niya maaram na hi Jesus an makaka-satisfy ha iya. An pinakakailangan kasi hini nga babayi is a living water. So that's the question of Jesus. "Will you give me a drink?" It was actually an invitation. An invitation ha babayi nga tumuod hiya kan Jesus. Human beings, we are so expert in giving great effort pag may-ada mga nawawara nga butang. For example, an imo wedding ring, an mga may asawa na dinhi, ano, or mag-aasawa pa la. Mawara ngani it imo, for example, an imo wedding ring, nataktak hiya ha kuan, ha lababo. Kon nataktak hiya ha lababo, di ba, rubaon mo an lababo, an pipe, rubaon mo ito para pamilngon la ito nga imo wedding ring. Even an mga dog owners, hin-o dinhi nawad-an na hin ayam? Ano an imo ginbuhat para pamilngon hiya, di ba? Nagpo-post ka Facebook, nag-i-interview ka, pagpinamiling kan Snow, kan Ivana, kan Mateo, tas an iba nga mga kaayaman dinhi ha Catbalogan. Naka-experience ito, may mga missing ngani ito, di ba, picture, tas may mga reward, 10,000, 20,000, an iba 100,000. Oo, mga sugad ito. Pinaura kasi nira an ira mga dogs or pets. Pag may-ada ka gihapon na nabilin nga importante nga mga documents ha tricycle or ha motor, napakadto ka DYMS, nagpapa-report ka. Because these things are valuable. In the same way, finding lost souls was very important to Jesus Christ. Imagine from Judea, he wanted to go to a place nga isolated, ngan forbidden, just to meet that Samaritan woman. Di ba, kaba-valuable hini nga babayi ha iya. Kaimportante nimo duro para lusaron ka ni Jesus. You are very important and valuable in His eyes. You are even more important than any heavenly bodies ha universe. The one who created the universe, the vastness, the glory and majesty han outer space, han universe, hi ikaw an pinakaimportante ha iya. Papamilngon ka ni Jesus, bugto, even if it takes a lot of distance. He has a passion to seek and to save the lost. Even in Luke 15, nasiring didto, "There is a great joy in heaven when one sinner repents." Ngan this is literal. Nagre-rejoice talaga an langit pag may-ada usa nga nagre-repent ngan nagse-serve na kan Jesus. So may-ada ka ngani gini-invite, tapos that person received Jesus, ngan nangalagad hiya. Imagine the heaven rejoicing. Nagpa-party an langit, bisan usa la ito hiya nga nag-repent, nga nangalagad kan Lord. Asay paano damo an iyo ma-invite? An siya, praise God, an mga, di ba, mga nag-network event na, ngan mag-network event, it's an indication nga magre-rejoice talaga an langit. Because that's where the heart of Jesus lies. We too were once lost in sin, but Jesus found us. Nabilngan la kita han Ginoo. An siya waray pride, waray kita mabo-boast, kasi it was Him who found us, not us who found Him. We have to do the same thing. Kon hi Lord, waray niya ig-discriminate, hano, an mga tawo around Him, an woman half-breed, rejected. She was a filthy woman because she had six men. She was a stranger to Jesus. But for Jesus, she was a sheep who needed a shepherd. Sugad unta gihapon kita, hano, ha aton mga kakilala. Way back 2019, I invited my students to have our cell group. Maiha na hiya. Remarkable hiya akon because grabe hiya nga surprise akon. When ito nga akon eight nga mga students nga umattend, may-ada usa ira nga attendee, diri hiya na-smile. May-ada mga tawo talaga, no, nga diri na-smile. Diri hira maaram mag-smile. So ako, di ba, pag ikaw nag-i-invite, madi-disturb ka, mababother ka. Kay bangin diri hiya masaya. Kay bisan ano na, ginhinatag nimo an imo best, pag-welcome, diri talaga hiya nalilipay, diri hiya masaya. Nga naka-bother iton hiya. But I didn't allow it to be my distraction. Nag-go on la ako han akon lesson, while hiya, waray la talaga reaction, naurit aday niya. Umattend hiya, so kay ano ka pa umattend? That was my thinking. However, I allowed them to watch a video on Father's Love Letter. Ginpakita ko ito ira. And then, kada tagsa ha ira, I asked them about their reflection. So, hiya an pinaka-last. Habang iya na, waray ito hiya magtitingol na diri hiya pagtingol, but ginpirit namon. Grabe na namon, natag na namon best. An maaram kamo, one word pa la nga ginyakan niya, nagtitinangis na ito hiya. Waray ito hiya magyakan han ika-second word niya kasi nagtitinangis na, nagtitinangis la hiya ura-ura. Tapos na-worry na kami kay bangin nag-breakdown ba hiya, mag-meltdown na hiya ura-ura. Tapos, mga pira ka minutes kaayo atong iya pagtinangis. Tas, dida na nag-open na hiya na. Siring hiya na nga, "Sir, kuno, actually, I didn't believe in God. Diri ako natuod nga may Ginoo." Bisan science liwat kasi ira, di ba, mga scientific people. Pero praise God kan Renz, kay na-win man ni Renz. Science adto hiya. Nasiring hiya, "Sir, actually kuno, tikang pa an akon kabata, waray ko naka-experience han gugma." An iya kuno parents nag-iinaway permi. Ngan bisan an iya mga kabugtoan. He grew up in pain. And that pain became his comfort. So, waray hiya talaga makig-socialize to anyone. He didn't build relationship kasi he knew that he will be in pain. Nagin comfort niya an pain. But that time, na-realize niya, may-ada naghihigugma ha iya. And it's God. Asya adto an time nga nag-inattend na hiya. But yana, I don't know where he is, but I pray that he would encounter God once again. Like that day that he encountered the Lord. Mga kabugtoan, may-ada ngani mga tawo nga ginpapakilala ni Lord ha aton, no, regardless of how strong they are, hitaas it ira position, or kon hin-o man hira, bagat seryoso hiya, makaharadlok hiya, there is that emptiness in that person's heart that when you struck it, mapapatangis na la hira han kamaupay ni Lord. Tungod han gugma han Ginoo. Each one of us is thirsty for something. May-ada kada tagsa aton. We are thirsty for something. It could be a thirst for a parent's love. It could be a friend's attention. Or thirsty kita han recognition han tawo. Or thirsty kita of getting a stable job. And this is what the woman, the Samaritan woman experienced. There's something ha iya kasingkasing na need talaga niya satisfaction. And she didn't find that by loving many men, but only by experiencing the living water. Hin-o ba ini nga Samaritan woman? This Samaritan woman is never named in the Bible, yet her encounter with Jesus is the longest. Read chapter 4, kalalaba talaga niya na conversation. Kadi-detailed han ira conversation. And John recorded it. And siya amazing kasi it's the longest nga narration han encounter ni Jesus with an ordinary woman. The second one is, diri talaga niya husband an ikaunom, kagagrabe ini nga babayi, no? Nakikilib-in niya, pero diri talaga niya asawa kasi diri hira married. So it's an illegitimate partner. And this was what Jesus told her about. And ikatulo, it signified that she experienced public humiliation kay atnon hiya kumadto. Kay ano daw hiya nag-remarry? We don't know the reason why. Perhaps she was divorced a lot of times. But we knew nga waray talaga hiya maka-find an happiness ha damo nga relationship. Nasiring ngani ha verse 17, Jesus exposed her. Grabe, Jesus. Nasiring man ni Jesus. Nasiring an babayi, "I don't have a husband," the woman replied. But Jesus said, "You are right, you don't have a husband." Siring ni Jesus sa iya. "For you have had five husbands, and you aren't even married to the man you're living now. You certainly spoke the truth." It was an exposition. Imagine, may-ada usa nga tawo nga maaram han imo mga sekreto. Ano it maaabat hito? Maaram hiya nga lima na nimo na nagin relationship, tas an ikaunom, Di ba? Diri mo pa ito hiya legal nga partner. Ma-astonish ka, ada, ma-shock ka, ura-ura, kasi maaram hi Jesus han ngatanan about ha iya. Was his intention to hurt her? Was Jesus' intention, it was just an accident, slip of the tongue. Di ba? Nayakan la ni Jesus, pero dapat diri talaga niya inyakan. Was it that? No. Jesus had to expose her sins so that she would realize that she needed a Savior. Kailangan niya magtarhalwas. Without confession, there would never be conversion. Waray ngani kita confession, bugto, waray conversion. It alcohol, masakit hiya ha samad. Pero it prevents infection. Di ba? Ginlilimpyo niya it samad. Same is true when we meet Jesus. Kailangan naton ig-expose an aton mga sins, aton mga pain. Kasi aada an healing. Healing begins the moment you do confessing. Dida nag-start iton hiya. And so, evidently, this woman has entered one failed relationship after another. Nga masiring hiya, "Ini nga lalaki, diri nakapalipay ha akon, adi naman. Ay, tsaka man nga lalaki, sa sunod na liwat." But she never was satisfied because there is a hole in her heart that no man could fill it. Waray tawo nga makag-fill hito nga iya emptiness. When Jesus exposed her sins, ma-amaze kita han iya response. Nasiring man niya, verse 11. "Where would you get this living water?" Kasi nasiring hi Jesus ha iya, "If only you knew the gift God has for you and who you are speaking to, you would ask me and I would give you living water." So nasiring man niya, "Where would you get this living water?" This is a statement of desperation. Uhaw hiya, bugto. She needed someone to satisfy her. And this leads to our next point, our last point. Come to the source of your satisfaction. Come to the source of your satisfaction. Adding to it is verse 14. Nasiring man ha verse 14, "The woman left her water jar." Aw, diri. Waray ko ada kabutang hiya, piraw na kasi hito. Basta verse 14, nasiring didto, "But those who drink the water I give will never be thirsty again. It becomes a fresh, bubbling spring within them, giving them eternal life." That is our last verse han aton passage. You call this satisfaction. Ito nga mainom ka pero diri ka na mauuhaw. Di ba? Ano daw la ito nga tubig nga diri ka na uhaw, diri ka na masiring, "Hain daw la din, kuya, taga daw ako hin service water." Diri na, kay diri ka na uhawon. Pag nakaon ka ngani hin imo sura or imo meal, diri ka na mamimiling han tubig kasi diri ka na uhawon. Kumbaga, uminom ka ngani, obligation na la hiya. Fulfillment na la nga tawo ka. Ano siya ito? But this is not literally a water that you drink physically, but this is Jesus. It only means that He is the only one who could satisfy the longing of that woman's heart. Hiya la, mga kabugtoan. Kay ano daw la living? May-ada ba mga tubig nga diri living? Mga bugtoan, mga dead it water nga aton giniinom. Because they only satisfy us momentarily. Ano ini nga mga dead water? Firstly, dead water is that person that you keep and allowing to enter your life, but diri hiya nakabulig ha imo pag-grow spiritually. Dead ito nga water. If you have the same old argument and conflict every day, dead ito nga water if you keep on doing your old little habit. Finding a lot of relationship, barkada, mga vices, it will never satisfy you. Dead an imo water if you keep on comparing yourself that you believe this, sanglit you are being hurt and you are suffering from self-pity. That is a dead water. This woman was never satisfied because she kept on filling dead water inside her bucket. Wara ito mag-satisfy ha iya. Men, love, approval of people, independence, waray. Waray bugto. She kept on visiting that well a lot of times in her life. But she was never found anything to satisfy her. Waray bugto, waray nakag-fill han luhong iya kasingkasing. But may evidence nga natuman na an iya ginbibiling, an water jar. When the verse says, ha verse 17 to 18, 27 to 28, nasiman, "The woman left her water jar beside the well and ran back to the village, telling everything that happened." Ginbayaan niya an iya water jar ngan kumadto ha iya village. Di ba ginlilinibak hiya? Yana hiya nang kumadto because she had something to tell them. The woman was so eager to bear witness with this Jesus because she was amazed. She knew that he was the Messiah and promised one. Grabe hiya nga satisfaction na iya kasi imagine, she left the well and she left her water jar like it never existed. Di ba? Like, waray hiya dara-dara nga tubig. Ay, tubig. Nga surudlan han tubig. Diri niya kailangan na an bucket or an pot. Kasi na-experience na niya an satisfaction. Na-fulfill na an longing han iya heart. She didn't need the water pot anymore, nor the well anymore. And so I could say, what is coming is better than what is gone. Losing one thing to gain a better one is always worth the risk. So, bayai na an imo water jar, bugto. Kon may mga butang man nga nawara ha imo, it only means that you don't need them anymore. Because something better is coming. Better days are coming. Amen. Pagisiring man ha imo sabit, may babayaan ka, kay may tiabot na mas maupay pa. Bugto, may-ada mas maupay nga maabot para ha imo. Ngan promise ini hiya. Ready na babayaan an mga water jar? Amen. Bayaan ta na ito nga water jug han aton nga life. Kasi may-ada promise si Lord nga mas maupay. Ready ka ba ito i-receive nga mas maupay? Amen. Dapat ready kita ito to receive that promise. It would take time, but I tell you, God guarantees it. He's going to give it to you. Igahatag nga igahatag ito han Ginoo ha imo. Nasiring ha verses 15 to 16, "Please, sir," nagmakaluoy hiya, "give me this water." Grabe na niya desperation, di ba? "Tagi daw ito imo tubig. Nga, para diri na kuno ako uhawon. And I won't have to come here to get water." Nasiring man ni Jesus sa iya, "Go and get your husband." Kay ano daw la, ano nga, an reply ni Jesus sa iya, "Kun gusto nimo makainom hini, go and get your husband." This will surprise us. Because it's like Jesus is saying, "Kuhaa imo asawa, i-compare kami, hain an makaka-satisfy han imo kasingkasing? An tawo or ako?" Kuhaa nimo asawa, kitaon naton kon hin-o an living water ha amon nga duha. Kasi dida na hiya nag-confess kan Jesus nga damo talaga an iya mga nagin asawa. Damo an iya ginbuhat iya kinabuhi para ma-satisfy hiya, but waray. So go and get your husband. Is it an earthly love that you need? Or is it a Savior's love nga mas kailangan nimo? She has tried her luck with five men. But waray. Hi ikaw, pira na nahin-uyab nimo, bugto? Nakapira ka na nga jowa since birth? Kasi hiya nakaunom na hiya. You know what? Six is a number of imperfection, lack, and deficiency. Ha Bible, it numbers may-ada significance, 47, 3 days, may-ada. Six is a number of imperfection. So, magmansaring anay kamo, ayaw, six. Balita, diri ka dudog. Six is a number of imperfection. Living with her sixth partner was lack and deficient. Diri hiya enough. In the Bible, on the other hand, seven symbolizes completeness, consummation, and perfection. The number seven. Yan. This, huy, naano kam? Ito, diri, seven talaga, it means, huy, biblical kita dapat. Ito, it means completeness, consummation, and perfection. Imagine, in a week, pira ka days? 7 days. Seven petitions were made in Solomon's prayer to dedicate the temple. Seven petitions in the Lord's Prayer. Basa la niyo Lord's Prayer. Seven petitions. The Gospel records seven appearances of Jesus on the cross. And ha appearance ni Jesus, the risen Lord, an nabuhi na hiya otro, he appeared to his seven disciples. Count it. John chapter 21, verse 2. Seven disciples after a night of fruitlessness and fear. Jesus appeared to his seven disciples. Huy, mabuna. An siya tan mga nangyari, an otrohon ko. So, as the story unfolds, we discover that the seventh man in this woman's life is Jesus. Hiya an ika-seventh man niya. Ngan she was complete, di ba? Complete hiya. She was enough. Ngan her heart's thirst was quenched. Hin-o bugto an imo ika-seven? Hin-o an nag-complete ha imo? Hin-o, ano ko? Hoy, we need Jesus. Ito, mga kabugtoan, an amazing kasi this Samaritan woman had six partners. Ngan Jesus knew them already. Bugto, bisan diri mo paagyakan, maaram an Ginoo han aton mga sala. Maaram an Ginoo han aton mga lapses. Maaram hiya han aton mga secret nga mga sins. Kay waray pa ngani ginyakan han Samaritan woman, maaram na hi Jesus. He is all-knowing. But you know what? It wasn't the reason nga para humirayo hi Jesus ha iya. Kay dani may mga notion kita. Pag nakasala kita, dako aton sala, na-feel naton an cell group, na-feel naton an aton cell member, na-feel naton an church. Grabe na hiya nga discouragement ha aton that we think God is so mad at us. But remember, this Samaritan was a sinner. But Jesus dared to talk with her. He knew everything. But he loved her anyway. Ginhigugma la gihap ni Jesus ini nga babayi. So boast about your weaknesses. Bugto. Kasi nasiring ha verse 39. Nasiring man ha verse 39. Han pagbalik na niya. Many Samaritans from the village believed in Jesus because the woman had said, "He told me everything I ever did." An siya la in iginyakan, mga kabugtoan. Pagbalik niya ha iya village, nasiring man niya, "Maaram hiya han akon tanan nga ginbuhat." So she was boasting about her weaknesses. She told them about how Jesus knew all her sins and secret affairs. Grabe niya pag-boast han iya mga sala. So, kabugtoan, tell others how God worked out about your pain today. Tell others about how Jesus has been so good ha imo lately. Tell Jesus about your own story, about what you're going through. Kasi testimony ito hiya, kay nakaka-bless ha iba nga tawo. Do not withhold yourself from speaking what God has done in your life. Because that's a powerful message. Nasiring, di ba? "He told me everything I ever did." Tanan ko nga mga sala, maaram hiya. Tell others that it's only Jesus who satisfied you. Kay dako talaga ito hiya nga message. I know someone, an ngaran niya is hi Sandy. An siya ni Sandy. An kahusay ni Sandy. Hi Sandy, when she was still young, she was diagnosed with a brain tumor. May-ada hiya hin brain tumor. So she went through emergency brain surgery. She had massive nga mga medicines. She was exposed to radiation para la ma-treat hiya. Suddenly, ano, while having these medicines, she felt so dizzy and sick. Nagsinuka hiya, nalilipong iya ulo. So they went to a doctor and had some check-up. Then after some few days, dumalik hira. Nasiring man an doctor, "I have some good news and I have some bad news. The good news is, it isn't because of your brain tumor nga may-ada ka hito nga inaabat. The bad news is, you are pregnant." An siya ngay-an hiya, nadi-dizzy. Ngan because of the medicines ngan iya brain tumor, hano, the doctor suggested abortion. Ig-abort an bata nimo. Kasi, bisan mabuhi pa ito hiya, pagdako niya, magigin special child hiya. Diri normal, ngan diri in normal term, an mangyayari hini nga bata. But ini hi Sandy, she refused to give up hope. And her prayers came true when her miracle baby was born. Nami siya kasi an gin-anak hini na baby, ano. She was perfect and she was a beautiful, normal child. Do you know kon hin-o ini nga iya miracle daughter? An siya ini hiya. Hi Kari Jobe. An siya ini hi Kari Jobe. Hi Kari Jobe is her miracle daughter. Di ba? Ngan kita na gad la kon ginpa-abort an bata, waray kita, kuan, forever nga kanta. Waray kita an gikinanta ni ate, an, di ba, an, ano to? Oh, What Love Is This, an Let Your Glory Fall. Waray ito na mga kinanta ni Kari. Kan Stephen Curry aton nga kantahon. Balitaw, praise God, kasi waray mag-give up an iya mother. Di ba grabe nga testimony? Ngan, grabe ini hi Sandy kasi she was not hesitant to tell everyone nga gusto an mga doktor igpa-abort. Kasi para iya testimony ini hiya. And so is with yours. An imo story, bugto, ayaw ka karindi hito. Kasi it's very powerful. It's your testimony. Tell it to someone. I'm telling you this because she had traumatic experiences and a tough season, but she didn't give up. Instead, her story led many people to Jesus, like with the Samaritan woman. To end, ano, let me tell you this. Grabe na communication. The woman at the well was looking for something that was missing ha iya kinabuhi. She tried everything, but she failed. Thankfully, Jesus came into her life. Ano, umabot hi Jesus ha kinabuhi hini nga babayi. Even it would take miles and a lot of distance para pamilingon hini nga babayi, she did. He did. Ginpamiling talaga niya an Samaritan woman. I know you know, some of you might know this story, but let me retell it. So, let me show you, ayan, another worship leader. Mga worship leader naton yana, istoryahan. Hi Kim Walker Smith. Kasi na-amaze ako every time that I knew about her story. Hi Kim Walker Smith, a songwriter and worship leader han Jesus Culture. And she encountered Jesus in her life, very personal. She had an interview. Nasiring man ha iya interview, she had a vision. May-ada hiya vision about kan Lord. Grabe kasi niya pag-worship kan Lord. Her heart was so pure. She had a vision of the Lord and she met Jesus personally. Ngan, she couldn't look at Jesus because she felt so unworthy. Makasasala hiya. But it was kuno indeed a sweet sin. One time, nagkamay-ada hiya vision kan Lord. When she met Jesus, may-ada hiya duha nga pakiana. Una nga pakiana, "Jesus, how much do you love me?" An ikaduha, "What were you thinking when you created me?" The first question happened on that very moment nga nagkamay-ada hiya first vision. Nagpakiana hiya kan Jesus, "How much do you love me?" Jesus just stood in front of her. And then, gin-stretch niya an iya mga kamot. Tas an iya kuno mga kamot, nakita ni Kim Walker, na-stretch ito hiya. Hasta bagat eternally nga stretch hiya, diri mo makikita an end han iya kamot. Tas nasiring hi Jesus ha iya nga, "Kim, I love you this much." So, nagtinangis si Kim ito, nagtinangis si Kim ura-ura. Ngan nasiring hiya na, "Indeed, Jesus kuno loved me without ends." An iya ikaduha nga pakiana, nangyari hiya after a few months later, wherein she had another vision of God. Adi an iya vision, kaupay. Kim was standing with Jesus and God the Father. So, the Jesus pati an God the Father. Tas si Jesus was just beside her. God the Father, ano, may-ada table ha in front ha iya. And then, the Father get a chunk of his heart, tas ginlabog niya dida ha lamesa. Then, babaga niya an clay dough, ginuhurma niya. Then suddenly, napansin niya, ito nga clay dough, nafo-form nga hiya hi Kim. So, it was God creating her. Kasi iya man question, "What are you thinking when you created me?" So, that was the vision. Gin-create ni God hi Kim out of his heart. Bagang clay dough. Tas, na-create na niya hi Kim, he grabbed a box. Tas, ini nga box, an music box, di ba nga pag-aabrihan mo ngani may-ada nalibot? Tas may nakanta. Ginbutang niya dida hi Kim. Butang niya dida. Tapos, until such time that he put Kim inside that box, he closes it, ano, gin-close niya. Tas na-excite, ano ko dito nga na-excite ka, nga makita ano an sulod. Tas sa pag-open nito ni God, he throws it open. Hi Kim, she started worshiping, dancing, and singing to Him inside that music box. And then, wow, nasiring hi God pagkita niya. Then, gin-close otro ni God ito nga music box. Tas every time may ga-open niya, na-excite hiya until he runs around the circle, very joyful, very excited every time. He did it again and again. And Kim was just crying with Jesus while they were watching. She realized she was a delight to the Lord. Regardless of who she is, ano an iya past, ano an iya ginbuhat ha iya kinabuhi, it was a delight nga gin-create niya hi Kim. Mas delightful pa han nakit-an niya nagwo-worship hi Kim ha iya. Let's all stand.